بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <coughs> Alhamdulillah kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Dengan izinnya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quran, tafsir Juz Amma, iaitu tentang surah Al-Buruj, tafsir surat Al-Buruj. Sebelum kita memasuki tafsirannya bagus juga kalau surah Al-Buruj ini kita ketahui sedikit sebanyak tentang latar belakangnya. Latar belakang surah Al-Buruj. Surah Al-Buruj terdiri dari 22 ayat. 22 ayat. termasuk golongan surah-surah makkiyah maknanya diturunkan di Mekah atau diturunkan sebelum hijrah diturunkan sesudah surah asy-syams diturunkan sesudah surah asy-syams surah ini dinamakan dengan surah al-buruj yang artinya gugusan bintang al-buruj maknanya gugusan bintang diambil dari perkataan Al-Buruj yang terdapat pada ayat pertama surah ini. Iaitu, A'udzubillahimina syaitanirrajim wassamai zatil buruj wassamai zatil buruj Dari perkataan itulah akan muncullah nama yang disebut dengan surah Al-Buruj. Kemudian selanjutnya kita ingin sebut fadilatnya atau kelebihannya atau keistimewaan surah Al-Buruj. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu membaca surat Al-Buruj ini dalam salat isyaknya. Yang digandingkan dengan surat At-Tariq. At-Tariq ini adalah surah sesudah surat Al-Buruj. Minggu hadapan insya Allah kita akan belajar surat At-Tariq. Begitu menurut Abu Hurairah berdasarkan hadis riwayat Imam Ahmad. bagus juga sebelum kita tahu tafsiran surat Al-Buruj, kita ketahui apa sebab surah ini diturunkan oleh Allah. Ada peristiwa tertentu. Iaitu surah ini surah ini mengisahkan tentang Ashabul Ukhdud. Orang-orang yang membuat parit orang-orang yang membuat parit. Ashabul Uhdud. Uhdud maknanya parit besar. Ashabul Uhdud, orang-orang yang membuat parit yang besar itu. Siapa mereka? Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, Imam Ahmad dan An-Nasai, mengisahkan bahwa salah seorang raja kafir Yahudi yang bernama Zu Nuwas, Zu Nuwas beragama Yahudi. Nama asalnya adalah Zur'ah bin Tubban Asad Al-Hemyari. Itu nama asalnya digelar dengan Zunuwas. bukan Abu Nawas, bukan Abu Nawas, itu lain. Zunuwas ini raja yang beragama Yahudi yang sangat zalim. Dia mendengar bahwa sebahagian rakyatnya memeluk agama Nasrani. Urutan agama ni kan Yahudi dulu, kemudian Nasrani. baru datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi Raja Yahudi Zunuwas ini yang beragama Yahudi begitu mendengar rakyatnya ada yang memeluk agama Nasrani mengikuti Isa bin Maryam oh dia sangat murka dia sangat marah Zunua sangat murka mendengar berita tersebut. Lalu mengerahkan tenteranya untuk mengambil tindakan ke atas mereka yang murtad. Murtad dari agama Yahudi. Murtad dengan makna keluar agama Yahudi, masuk agama Nasrani. Kepada mereka diberi dua pilihan. Kembali kepada agama Yahudi atau Mereka akan dibakar dengan api. Mereka akan dibakar dengan api. <coughs> mereka memilih untuk dibakar. Begitu kuat iman mereka kepada agama Nasrani, zaman itu tidak sekali-kali akan berbalik ke agama Yahudi sebab mereka tahu dah kebenaran. Nasrani, Kristen zaman itu. Lalu pihak raja membuat parit besar dan api dinyalakan di dalamnya. Lalu orang-orang yang beriman dicampak satu demi satu ke dalam parit besar yang berisi api itu, sedangkan raja dan para pembesar menyaksikan pembunuhan tersebut dari keliling parit. Di bahagian atas parit itu, mereka letakkan kursi, mereka duduk, para pembesar, sambil ketawa, terbahak-bahak, karena orang Nasrani dicampak satu demi satu. Okey. Ada pendapat yang mengatakan bahawa bilangan mereka 20 ribu orang yang dihumban dalam api. Ada pula pendapat yang mengatakan jumlah mereka 12 ribu orang. Dan ada pula pendapat yang mengatakan jumlah Nasrani yang dihumban dalam api dalam parit besar itu berjumlah 70 ribu orang. Zunuwas atau Zanuwas adalah raja terakhir dari raja-raja Himyar. Peristiwa ini terjadi pada zaman Fatrah. Kejadian yang disebut tadi itu terjadi pada zaman Fatrah. Fatrah maknanya zaman kekosongan Rasul antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad belum lagi diutus. Itu maksudnya. Zaman Fatrah adalah zaman in between Nabi Isa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah demikianlah latar belakang mengapa turun surah Al-Buruj. Nah sekarang kita tambah pula apa hikmah apa rahasianya surah Al-Buruj ini diturunkan oleh Allah. Rupanya ada tujuannya. Tujuan surah ini diturunkan adalah sebagai tasliyah. Tasliyah ini istilah tafsir, maknanya menghibur. Menghibur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang sedang menghadapi siksaan daripada orang-orang kafir di zamannya terutama dari kalangan musyrikin penyembah berhala Mekah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya disiksa sesungguhnya apa yang bahagia sesungguhnya seolah-olah ayat ini ingin memberitahu sesungguhnya apa yang dialami oleh Rasulullah dan para sahabat bukanlah sesuatu yang baru bukanlah sesuatu yang baru. Keadaan seperti ini telah wujud dan berlaku pada zaman silam. Seperti kisah Ashabul Ukhdud ini di Najran Yaman seperti kaum Firaun dan kaum Samud motif kekufuran orang-orang kafir pada hakikatnya sama. Motif mereka yang tidak mau menerima ajaran Rasul adalah sama. Yaitu kejahilan, kebodohan. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala hancurkan mereka yang enggan. Sekali lagi, ringkasnya, hikmah surat Al-Buruj ini diturunkan oleh Allah adalah untuk menghibur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seolah-olah wahai Muhammad dan para sahabat apa yang kamu alami hari ini bukan perkara pertama yang terjadi sebelum kamu sebelum kamu telah terjadi pendustaan terhadap rasul-rasul terdahulu malah orang-orang zaman dahulu lebih kasar lagi, lebih zalim lagi berbanding dengan apa yang kamu alami sekarang ini. Dan ustaz ingin jelaskan juga kaedah dalam ilmu tafsir. Segala arahan Allah untuk nabi adalah automatically juga adalah untuk umatnya. Maksudnya Segala yang datang daripada Allah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan khas untuk Nabi Muhammad. Dia juga adalah untuk pejuang-pejuang kebenaran yang mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ingin menegakkan Quran dan sunnah. Mereka juga akan mendapat ancaman yang sama dari orang-orang yang tidak suka mendengar dan menerima kebenaran. Oleh sebab itu, khasnya para pendakwa, kita yang ingin menyampaikan kebenaran, perlu banyak tahu tentang kisah-kisah seperti ini dalam Al-Quran untuk dijadikan sebagai tasliah. Tasliah maknanya sebagai hiburan. Supaya kita istiqamah di atas kebenaran. Okey. Setelah Mukaddimah tersebut. Apa fadilatnya. Apa asbabun nuzulnya. Apa hikmahnya. Baru kita sampai kepada topik utama. Iaitu tafsir ayat. Okay, kita baca tujuh ayat pertama dulu. Dari 22, tujuh ayat pertama. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل اصحاب الاخدود an-nari zatil waqud idhum 'alayha qu'ud wa hum Wahum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud demikianlah tujuh ayat pertama dari surat al-buruj Terjemah dulu. Terjemah harfiah. Demi langit yang mempunyai gugusan bintang. Dan hari yang dijanjikan. Dan yang menyaksikan. Dan yang disaksikan. Binasa dan terlak, terlaknatlah orang-orang yang membuat parit. Tersiksa dan terlaknatlah orang yang telah membuat parit. Yang berapi dinyalakan dengan kayu bakar ketika mereka duduk di sekitarnya, sedang mereka menyaksikan apa yang mereka perbuat terhadap orang-orang yang beriman. Oke, okay, itu baru terjemah harfiah, literal translation, untuk mengambil kesimpulan hukum dan pengajaran. Kita perlu kepada tafsirnya atau terjemah maknawiah. yang kita panggil dengan tafsir. Maksudnya, Allah Subhanahu Wa Taala bersumpah di dalam ayat-ayat di atas dengan langit yang mempunyai gugusan bintang-bintang yang luar biasa besarnya dan tidak terhitung bilangannya. Allah telah bersumpah dengan makhluk-makhluk agung belaka. Dan bersumpah dengan hari yang dijanjikan. Hari yang dijanjikan ini adalah hari kiamat, yaitu hari yang akan memisahkan antara manusia beriman dengan kufar, orang-orang kafir, dan bersumpah dengan alam semesta yang dapat disaksikan dengan matanya sendiri. sebagaimana kita lihat bintang, bulan, matahari, gunung-ganang Allah bersumpah dengan itu semua. Allah bersumpah dengan alam-alam tersebut supaya manusia mengambil iktibar. Iktibar maknanya mengambil pengajaran betapa agung dan hebatnya kekuasaan Allah. Dan seterusnya berusaha untuk mengetahui kebesaran dan keagungan Allah yang masih tersembunyi baginya. Sebagaimana kita sama-sama maklum, Ustaz ada sebut di dalam kitab Al-Asma'ul Husna, mengenal Allah sesuatu yang sangat mustahab. <tuh> Ma'rifatullah. Ini perkara nomor satu kalau ingin memantapkan iman, Allah mesti dikenali dahulu. Hanya saja karena Allah itu maha raib, kita mengenalinya melalui sifat-sifatnya, melalui nama-namanya. Sebabnya menurut pandangan Ahli Sunnah wal Jamaah, mengenal Allah ada dua cara. Pertama, melalui Al-Asma'ul Husna. Sebagaimana yang Ustaz tulis, dalam buku ini. Cara kedua mengenal Allah melalui ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Ada Quraniyah, ayat Quraniyah, iaitu mengenal Allah melalui tafsir. Tafsir. Ayat-ayat Quran, Dan cara kedua, mengenal Allah dengan ayat-ayat, iaitu ayat, -ayat, ayat kauniyah. Ayat-ayat kauniyah. Kauniyah maknanya apa yang ada di alam maya ini. Dalam bahasa Arab, ayat maknanya tanda-tanda. Sebagaimana sabda Nabi? Ayatul munafiqi thalathun. Ayat-ayat orang munafik ada tiga. Ayat di sini maknanya tanda-tanda orang munafik ada tiga bila berjanji suka mungkir bila bercakap suka bohong bila diberi amanah suka khianat jadi ayat maknanya tanda-tanda jadi maksud ayat kaunia selain ayat Quraniyah, kita juga dapat mengenal Allah melalui ayat-ayat kaunia yaitu lihat saja bulan bintang matahari apalagi orang-orang yang sampai pergi keluar angkasa lihat dari dekat bulan itu macam mana Kalau Allah mampu mencipta manusia yang kecil ini, tidak ada masalah bagi Allah, senang saja. Tolong fikir. Allah mampu mencipta makhluk-makhluk besar itu. Bulan, bintang, matahari, bintang dalam jumlah yang sekian banyak tak dapat dihitung. Gunung Ganam itu cara mengenal Allah. Pertama melalui Al-Asma'ul Husna. Yang kedua melalui ayat-ayat Allah. Ayat Allah pula terbagi dua. Ayat Qur'an dan ayat kauniah Okey, kita teruskan. Sebabnya tadi Allah bersumpah dengan benda-benda itu semuanya. Kata Imam Ibn Al-Qayyim. Sumpah-sumpah Allah dalam Al-Qur'an. Bila menggunakan makhluknya wa syamsi demi matahari wa najmi demi bulan wal wa qamari demi bulan wa najmi demi bintang wal wa asri demi masa ada dua pengajaran yang dapat kita ambil pertama bahan sumpah Allah itu menunjukkan sesuatu yang agung yang kedua tujuannya sumpah Allah dalam al-Quran kerana ada perkara penting yang Allah ingin sampaikan kepada umat manusia. Tapi ingat ya, bersumpah dengan makhluk itu hanya hak Allah. Manusia tidak boleh bersumpah dengan makhluk. Syirik hukumnya. Sebab Nabi bersabda, "Man halafa bi ghairillahi faqad ashraka. Siapa yang bersumpah dengan selain Allah maka syiriklah dia. Kita tidak boleh sumpah dengan demi matahari. Tidak boleh bersumpah dengan demi Kaabah. Tidak boleh bersumpah dengan demi Nabi Muhammad. Tapi dengan demi Al-Quran boleh. Sebab Quran adalah sifat bagi Allah. Quran adalah kalam Allah. Ingat ya, Quran bukan makhluk. Karena apa bukan makhluk? Karena Quran adalah kalamullah. Sebagaimana zat Allah tidak makhluk, sifatnya juga tidak makhluk. Oke, okay, kita teruskan dengan penjelasan berikut. <tuh> Selanjutnya sebagai jawaban sumpah. Jawabul Qasam. Itu jawaban sumpah. Allah mengutuk ashabul ukhdud dan membinasakan mereka di dunia dan menyediakan siksaan yang pedih di akhirat nanti. Confirm. siapa yang menentang rasul mereka di akhirat nanti menunggu neraka untuk diazab oleh Allah Ini persoalannya sama bagi kita yang ber bagi kita umat akhir zaman tentu saja terhadap ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan cuba-cuba dibangkang bila dibangkang akan punya nasib seperti ashabul ukhdud sebab prinsipnya sama ashabul ukhdud adalah pembesar-pembesar najran yang berada di Yaman yang beragama Yahudi mereka membuat parit panjang yang dinyalakan api di dalamnya untuk menyiksa sesiapa di antara penduduknya yang memeluk agama Nasrani. Kepada mereka diberi pilihan sama ada kembali kepada agama asal iaitu Yahudi atau dilempar ke dalam parit yang berisi api. Berang siapa yang tidak sabar dan takut disiksa lalu kembali kepada agama Yahudi mereka akan dibebaskan mereka akan dibebaskan tidak akan dihukum tidak akan dilempar dalam api tetapi siapa yang tidak peduli dengan siksaan karena berpegang teguh dengan ajaran Nasrani zaman itu yakni akan mendapat dan yakin akan mendapat ganjaran daripada Allah di akhirat nanti ini imannya kepada Allah di akhirat nanti membuat mereka tidak berganjak daripada agama Nasrani. Lalu mereka dilempar ke dalam api sedangkan para pembesar Yahudi menyaksikan penyiksaan itu dari tepian keliling parit dengan rasa bangga dan gembira. Syekh As-Sa'di di dalam tafsirnya Kalamul Mannan apa kata beliau? Allah Subhanahu Wa Taala menafsirkan al-ukhdud dengan ayat berikutnya. Allah menafsirkan al-ukhdud dengan ayat berikutnya. Apa kata Allah? Ini yang disebut dengan Al-Quran, tafsir Al-Quran. An-nari dhatil al waqud, izhum alaiha wa wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Artinya, Uhdud itu yang berapi, dinyalakan dengan kayu bakar. Ketika mereka duduk di sekitarnya, sedang mereka menyaksikan apa yang mereka perbuat terhadap orang-orang yang beriman. Itu dia tafsiran daripada Ashabul Uhdud. Perbuatan Ashabul Uhdud ini sangat kejam dan tidak berperi kemanusiaan karena terhimpun pada mereka beberapa kejahatan. Yaitu kekufuran terhadap ayat-ayat Allah. Yang kedua, kedegilan. Dan yang ketiga, memerangi serta menyiksa orang-orang yang beriman. Sekali lagi, hadirin dan hadirat. Jangan dikaitkan ya kejadian ini peristiwa ini dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangan dikaitkan kisah ini terjadi jauh sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan jauh sebelum wujud umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujuan surah ini dengan cerita yang terkandung di dalamnya tak lain tak bukan untuk jadi hiburan bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang disiksa oleh penyembah penyembah berhala Mekah al-musyrikin. Seolah-olah Muhammad dan kawan-kawan jangan kamu bimbang, tetap istiqamah, berpegang teguh dengan wahyu yang aku turunkan. Jangan peduli terhadap gangguan mereka. Sebab kamu bukan orang pertama yang mengalami perkara ini. Jauh sebelum kamu ada yang diazab lebih daripada yang kamu alami. Cuma ustaz tambah tadi kita akhir zaman juga boleh ambil pengajaran dari ayat ini. Tak salah ashabul ukhdud. Berapa banyak dari kalangan dari kalangan pendakwah-pendakwah alim ulama zaman silam yang istiqamah dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang oleh raja-raja atau khalifah zalim akhirnya mereka mati dalam penjara akhirnya mereka mati di tiang gantungan. Masalahnya sama. Setiap kebenaran yang ingin disampaikan mesti ada pencabanya. Mesti ada penentangnya. Setiap zaman. Yang sangat nampak di zaman Nabi, penentangan yang dilakukan oleh Abu Jahal, Abu Lahab dan lain-lain. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menyebut Abu Jahlin Firaun hadhil ummah. Abu Jahal itu adalah Firaun untuk umatku ini. Nah, kiaskanlah. Sampai hari kiamat tetap akan ada Abu Jahal yang menentang kebenaran. Bermacam-macam tuduhan dilemparkan. Kisah ini sebenarnya pengajaran juga untuk mereka yang ingin menegakkan kebenaran. Tak usah peduli apa orang cakap. Yang penting yang awak sampaikan itu ada dalilnya dari Quran dan Sunnah. Yang lebih-lebih lagi pesan Ustaz kepada golongan intelektual yang berpendidikan. Sebab budaya orang yang berpendidikan senantiasa show me the proof tunjukkan padaku apa hujahnya, apa dalilnya, apa argumennya, baru aku percaya. Cuma salahnya setengah intelektual Muslim mereka punya pedoman dan prinsip itu, tapi setakat dalam hal-hal keduniaan. Tetapi dalam hal-hal keakhiratan, keagamaan, mereka pakai balun saja. double standard. Yang itu boleh, yang ini tidak. Padahal sebenarnya persoalan-persoalan gaib, persoalan-persoalan akhirat, itulah justru perlu kepada dalil dan hujah. Mudah-mudahan kita semua, para hadirin dan hadirat, dan para pemirsa yang saya hormati, kita ada jiwa ini. Kematian boleh datang bila-bila masa, dan umur kita bukan panjang pun. Mudah-mudahan kita semua menemui Allah dalam keadaan diredai oleh Allah dan disokong pula oleh saksi yang dipanggil oleh Allah yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena prinsip kita senang saja. Asyhadu alla ilaha illallah. Tuhan yang kita sembah hanya Allah. Wa asyhadu anna Muhammad rasulullah. Segala gerak-gerik kita kita sesuaikan dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita teruskan. Imam Muqatil berkata, Ashabul Ukhdud yaitu orang-orang yang membuat parit besar yang diunggun api di dalamnya lalu digunakan untuk menyiksa golongan yang dianggap ingkar ada tiga macam golongan itu ada tiga macam Rupanya di dunia ini berlaku Ashabul As Uhdud menyiksa orang beriman lalu dilempar dalam parit besar yang berisi api ada tiga kejadian. Pertama sekali di negeri Arab yang berlaku di Najran, Yaman. Yaman itu Arab. Ashabul Ukhdud itu diketuai oleh Zunuwas yang kita sebutkan tadi. Raja Yahudi yang menzalimi orang-orang beriman dari kalangan Nasrani. Satu, yang kedua. Dia berlaku di Syam. Nama raja zalim itu ialah Intinaus Arumi. Ar Intinaus Arumi. Ar Yang ketiga, di Parsi, yaitu Iran sekarang ini. Nama Ashabul ukhdud itu setarap dengan Zunowas, setarap dengan Intinaus Arumi, Ar namanya Bakhtansar. Bakhtansar, Raja Zalim di Parsi. Parsi itu maksudnya Iran sekarang ini. Majusi, penyembah api. Hanya satu sahaja yang dikisahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Iaitu yang berlaku di Najran. Iaitu di kalangan orang-orang Arab. Sedangkan dua jenis ashabul ukhdud lagi tidak diceritakan dalam al-Quran. Yes. Begitu kata pakar tafsir Imam Muqatil. Wallahu a'lam. Okey. Sekarang kita teruskan. Kita teruskan dengan kelompok yang kedua, iaitu dari ayat 8 hingga ayat 10. <tuh> وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد Innal ladheena fatanu al mu'mineena wal mu'minat thumma lam yatuubu falahum 'adhabu jahannam wa lahum 'adabul hariq <coughs> na'udzu Terjemahannya dulu. Nah ayat ini pula mengisahkan Mengapa mereka dilempar dalam api? Mengapa mereka disiksa sedemikian rupa? Ini ayat ini menyebut. Kita baca dulu terjemah harfiahnya. Dan mereka tidak menyiksa orang-orang mukmin itu melainkan karena orang-orang mukmin itu beriman kepada Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Terpuji. Itu sebabnya mengapa mereka disiksa. Karena orang-orang tersebut beriman kepada Isa. Beriman pada Allah. Beriman dengan apa yang Isa bawa. Yang mempunyai kerajaan langit dan bumi dan Allah Maha menyaksikan segala sesuatu. Sesungguhnya orang-orang yang mendatangkan cobaan kepada orang-orang mukmin laki-laki dan perempuan, kemudian mereka tidak bertobat, maka bagi mereka azab jahanam dan bagi mereka azab neraka yang membakar. <tuh> Okey, sekarang kita lihat Terjemah maknawiyahnya pula. Atau tafsirannya. Maksudnya, di dalam ayat ini Allah SWT menerangkan bahawa motif utama yang mendorong ashabul-ukhdud menyiksa penduduk negeri Najran, Yaman semata-mata kerana penduduk Najran beriman kepada Allah yang maha perkasa lagi maha terpuji. yaitu ikut agama nasrani zaman itu ayat ini memberi pengajaran kepada orang-orang yang beriman kepada Allah ah, ini dia poin penting ini poin penting ayat ini memberi pengajaran kepada orang-orang yang beriman kepada Allah yang maha perkasa agar sentiasa bersabar menghadapi siksaan dan kesulitan dari golongan kufar sebab perkara ini akan terus berlaku pada setiap tempat dan zaman hingga hari kiamat akan berlaku terus golongan ini yang cuba menghalang orang-orang yang beriman dengan betul kepada kata Allah Al-Quran dan kata Rasul dalam hadisnya Allah Maha menyaksikan segala-galanya. Semua kita tahu Al Asmaul Husna. Allah punya nama Al Alim Maha mengetahui, As Sami' Maha mendengar, Al Basir Maha melihat. Allah tahu. Allah Maha menyaksikan segala-galanya dia yakni Allah bukan sahaja maha menyaksikan kekejaman golongan kufar tetapi juga Allah menyaksikan kesabaran orang-orang yang beriman. Nah, Allah bukan hanya mengetahui siapa yang coba menghalang kebenaran disampaikan dan siapa pula orang yang sabar menghadapi dugaan demi dugaan. Semua Allah bersaksikan. Hati-hati golongan yang suka menyekat kebenaran disampaikan. Di dunia awak ada kuasa boleh buat suka-suka hati. Tapi nanti di akhirat awak tak ada kuasa. Mengapa kamu halang orang yang ingin menyampaikan Quran dan Sunnah Nabi? akan ditanya nanti di akhirat. Allah akan memberi balasan ke atas mereka di akhirat nanti sesuai dengan amalan mereka masing-masing. Yang menghalang ada tempat sendiri, yang sabar menghadapi dugaan ada tempat sendiri, beza. Allah akan pisahkan mereka. Bagi orang-orang yang beriman Apapun, apapun siksaan dan pembunuhan itu, hanyalah, hanyalah cobaan atau ujian yang akan membawa mereka kepada kebahagiaan abadi apabila mereka tetap sabar dengan tetap beriman pada Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat serta pemirsa yang saya hormati, mudah-mudahan kita termasuk golongan ini orang yang sabar menghadapi cemohan, ejekan, kejian, sabar. Bukan lama pun. Sedangkan golongan Ashabul ukhdud pula akan menerima balasan yang setimpal dengan kekejaman mereka, yaitu siksaan yang sangat pedih jika mereka tidak bertobat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang ingin menghalang kebenaran disampaikan lengkap asasnya Quran, hadis Nabi lalu dia halang. Ah jawablah nanti bila Allah tanya, mengapa kamu halang? Malah kita yang ingin menyampaikan kebenaran dikatakan sebagai pemecah belah. Hadirin dan hadirat para pemirsa yang saya hormati, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa ajaran Allah. Suruh kafir musyrikin Mekah penyembah berhala agar menyembah Tuhan yang Maha Esa. Nabi larang mereka berzina, berbunuh-bunuhan, minum arak, berjudi. Membunuh anak perempuan. Padahal amalan-amalan itu sudah menjadi tradisi mereka zaman itu. Lalu Nabi Muhammad juga mereka katakan sebagai pemecah belah. Membawa ajaran pelik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikatakan sesat. Syairun majnun, penyair gila. Nabi Muhammad dikatakan sahirun, tukang sihir. Jadi kalau kita hari ini juga dituduh begitu, jangan heran. Nabi Muhammad, Rasulullah lagi, maksum pun dituduh begitu. Cuma kita kena fahamlah. Tuduhan itu datang dari mana? Dari Abu Bakar ke, Umar ke, Osman ke, Ali ke? Atau dari Abu Jahal, Abu Lahab? Dari Abu Jahal, Abu Lahab. Oleh sebab itu, hari ini, bila kebenaran yang coba disampaikan, ada yang menentang, itulah yang dipanggil dengan Abu Jahal modern. Abu Lahab modern. Mudah-mudahan kita menjadi pengikut setia orang-orang seperti Khulafa Ur-Rashidin. Apalagi Allah Subhanahu wa taala menyebut jalan lurus itu jalan yang dimiliki oleh khulafa ur rasyidin Itu sebabnya khulafa plural dari khalifah. Singgulannya seorang khalifah, khalifah. Kalau ramai khulafa itu pluralnya. Mengapa mendapat gelaran ar rasyidin ar rasyidin makna yang mendapat petunjuk. Makna lain ar rasyidin yang masih mendapat bimbingan Allah sebabnya jangan bosan kalau Ustaz sebut sekali lagi. Ihdina siratul mustaqim. Tunjuki kami jalan yang lurus. Allah sendiri yang explain. Siapa siratul mustaqim? Siratul ladhina an'amta alaihim. Iaitu orang-orang yang telah engkau beri mereka nikmat. Kita kabur lagi. Siapa orang-orang yang telah mendapat nikmat itu? Allah explain lagi pada ayat 69 surat An-Nisa. Alladzi alladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Orang yang confirm telah mendapat nikmat itu dan perjalanan mereka lah jalan yang lurus adalah nabi-nabi. Siddiq-siddiq. Syuhada orang-orang mati syahid dan orang-orang saleh. Bagi kita umat akhir zaman, nabi-nabi tentu saja nabi Muhammad. Bagi umat dahulu ikut Musa, umat Yahudi, umat Nasrani ikut Isa, itu maksudnya an-nabiyyin. As-siddiqin orang yang benar-benar beriman kepada para nabi dipanggil siddiqin. Untuk umpan akhir zaman, namanya Abu Bakar, As-Siddiq, Asyuhada, shuhada orang-orang yang mati syahid. Yang paling terkenal itu adalah Umar Osman Ali. Umar Osman Ali, semuanya mati dibunuh dalam menjalani tugas kekhalifahan. Baru yang keempat, as-salihin, orang-orang saleh. Termasuklah imam mazhab yang empat. Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Asyafi, Imam Ahmad ibn Hanbal. Cuma Ustaz pernah jelaskan, dari empat kelompok itu, rupanya prinsip dalam ilmu tafsir, dia ada prinsip tersendiri sebagaimana sabda Nabi, ibda'u bima bada Allahu bihi. Dahulukan mana yang Allah dahulukan. Nabi disebut dulu, ikut Nabi Muhammad. Kalau tidak ada contoh dari Nabi Muhammad, ikut Abu Bakar. Kalau tidak ada contoh dari Abu Bakar, ikut Umar, Osman, Ali. Baru orang-orang saleh. Itu sebabnya sikap terlalu tak asok, fanatik dengan tuan guru, dengan mazhab, dengan pak kianya, dengan habibnya, bukan nabi, bukan siddiqin, bukan syuhada, salah konsep. Kita mesti ini dahulu, nabi. Hadis dulu. Baru asar. Sama ada siddiqin, syuhada, baru salihin. Mudah-mudahan pengulangan ini hanya ingin memantapkan dan tidak membosankan mudah-mudahan ini prinsip sebab semua kita setuju permohonan kita seharian yang, yang paling banyak tunjukikan nih jalan yang lurus Siapa jalan yang lurus Allah yang ekspellin itu sebabnya semalam kalau tidak salah kita ada sebut tafsir yang paling tinggi kualitinya mengatasi semuanya, yaitu at-tafsiru bir riwayah yaitu tafsir Quran dengan Quran atau tafsir hadis tafsir Quran dengan hadis atau tafsir Quran dengan pandangan para sahabat. Itu sebabnya tidak dengar ceramah tak boleh hanya sekali saja sebab dia ada kesinambungan. Dia ada kesinambungan. Syukur alhamdulillah kita pada zaman moden ini tak sempat kita menyaksikan secara live sekarang ini, dia ada recordingnya, ada YouTube-nya, kita boleh dengar balik, dengar balik, dengar balik, supaya mantap. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa siksaan yang sangat keras ini memberi isyarat seolah-olah Allah ingin mengatakan tempat kembali kamu semua hanya kepada Allah. Memang pun. Tempat kembali kamu semua hanya kepada Allah. Sebabnya beberapa bulan yang lalu kita pernah menjawab pertanyaan seseorang. Pak Ustaz, boleh tak kita sebutkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun bila orang kafir mati? Ustaz jawab boleh? Begitulah pandangan para ulama kita. Alasannya senang saja. Makna inna lillah kita semua milik Allah. Dia yang cipta kita. Kita mesti patuh dan tunduk dengan dia dia kita ini milik Allah inna lillah wa inna ilaihi rajiun dan kepadanya kita semua akan balik <tuh> Allah hanya memiliki orang beriman saja ke atau juga Allah yang memiliki orang kafir termasuk orang kafir semua yang akan kembali nanti kepada Allah Orang beriman sajakah atau orang kafir semua? Atas sebab itu kata para ulama bila orang kafir meninggal dunia kita boleh sebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sebab orang kafir juga milik Allah, orang kafir juga mesti mempertanggungjawabkan apa yang mereka telah buat di dunia dulu. Hanya saja mukmin dengan kafirin, mukminin tempatnya syurga, kafirin tempatnya neraka. Itu saja bezanya. tempat kembali mereka semua hanya kepada Allah. Jika pada kehidupan di dunia ini kamu belum lagi disiksa akibat perbuatanmu terhadap wali-wali Allah. Wali-wali maknanya orang-orang yang hampir dan dekat dengan Allah. Maka jangan sampai kamu mengira bahwa Allah lalai dan alfa berbuat demikian. Jangan dikira Allah tak tengok, jangan dikira Allah tak tahu. hukuman ke atasmu sengaja diundurkan pada hari kiamat. Di dalam ayat di atas Allah menyebut lima sifatnya. Lima sifat Allah, Allah sebut. Kita sebut satu demi satu. Pertama sekali, nama Allah Al-Ghafur. Yang di dalamnya ada sifat maghfirah. Maha pengampun. bagi orang yang ingin tobat dan selanjutnya Allah tidak akan menyiksanya. Itu dulu Allah dahulukan. Allah Subhanahu wa taala rahmatnya, kasihnya lebih dahulu. Lebih luas berbanding siksaannya. Sebabnya Allah Subhanahu wa taala dahulukan Ghafur oleh sebab itu, kita yang selama ini dah terlanjur menyalah-nyalahkan orang-orang yang ingin ikut sunnah, tolong hentikan. Tolong tobat. Join bersama. Dengar kelas tafsir. Dengar kelas hadis Nabi. Dengar kelas akidah. Tobat. Tobat, Ustaz dah jelaskan semalam, maknanya rujuk. Kembali kalau rujuk itu kembali ke pangkuan isteri pada waktu iddah atau masa iddah taubat pula kembali ke pangkuan Allah yang selama ini tidak salat mula salat yang selama ini tidak tutup aurat di khalayak ramai mulalah tutup aurat yang selama ini minum arak berjudi berzina rasuah hentikan segera sebelum malaikat maut datang cabut nyawa itu maksudnya taubat yang kedua Al-Wadud. Allah Maha Pengasih bagi orang yang benar-benar kasih dan ikhlas kepada Allah. Yang ketiga, Zul Arshi. Allah memiliki arash yang menunjukkan betapa kebesaran Allah. Dia memiliki keagungan, kekuasaan yang tidak terhingga. Sebabnya Ustaz semalam ada sebut, setelah Allah mencipta arashnya, yang di atasnya dia bersemayam. Allah cipta pula malaikat pengangkat arash yang disebut dengan hamalatul arash. Begitu malaikat hamalatul arash yang besarnya luar biasa, yang dari telinganya hingga ujung bahu saja 700 tahun perjalanan, 8 orang disuruh mengangkat, semuanya berkata, macam mana kami boleh angkat? arashmu yang di atas yang engkau bersemayam ya Allah engkau maha besar Allah kata baca olehmu la haula wala illa billah tidak ada daya kami, tidak ada kekuatan kami kecuali dengan izin engkau ya Allah barulah mereka boleh angkat arash demikian dalam riwayat yang ustaz baca dalam kitab al-wabil oleh imam ibnu al-qayyim yang menceritakan tentang seratus kegunaan zikrullah. Menunjukkan Allah Maha Besar, Maha Agung. Al-Majid, Allah Maha Mulia. Dia Maha Mulia, Maha Agung, mempunyai fadilat dan kelebihan yang tiada taranya. Yang kelima, fa'alul lima yurid. Maha kuasa membuat apa yang dia kehendaki. Dia mempunyai kekuasaan yang mesti berlaku. Dan perintahnya yang tidak dapat dibantah. Dan dia berbuat apa yang dia kehendaki. Jika dia berkehendak membinasakan golongan yang durhaka. Atau sebaliknya menolong golongan yang memperjuangkan kebenaran. Tidak ada satu kuasa yang boleh menghalangnya berbuat demikian. Allah boleh buat. Sama ada menolong orang yang beriman dan sabar, atau membinasakan siapa yang ingkar dan mendustakan ayat-ayatnya. Itu sebabnya sebelum kita sampai ke ayat atau bahagian yang terakhir, poin ini ada baiknya kalau Ustaz buat contoh contoh tersebut sikap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang Allah kehendaki bila berhadapan dengan gangguan-gangguan orang-orang kafir dan orang munafik. Lihat ayat 48. Ayat 48 dari surat Al-Ahzab. Apa kata Allah? apa firman Allah kepada baginda Rasul sallallahu <Suluh> alaihi wasallam. Wala tuti'il kafirina wal munafiqin wa da'adhum wa tawakkal 'ala Allah wa kafabilahi wakila Allahu akbar ayat ini bila kita faham betul-betul jadi penghibur menguatkan semangat kita apa kata Allah pada nabi wala tatil kafirina wal munafiqina wada wahai muhammad janganlah kamu patuhi janganlah kamu ikuti kehendak orang kafir dan orang munafik. Mengapa Allah tidak sebut kafirin saja? Tapi ada munafikin pula. <tuh> Wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Jangan kamu ikuti kehendak orang kafir dan orang munafik beza munafik dengan kafir, kafir non muslim. Mungkin beragama Kristian, mungkin beragama Hindu, Buza Kafir non muslim. Wal munafiqin orang Islam tapi tak suka kepada kebenaran. Orang Islam halang sana halang sini setiap orang yang ingin menyampaikan kebenaran juga jangan kamu patuhi. Wada azahum, jangan kamu hiraukan gangguan-gangguan mereka. Jangan dihirau. Tapi Allah ingatkan Nabi. Watawakal ala Allah. wakila. Serahkan dirimu pada Allah. Maksudnya dekatkan dirimu dengan Allah. Mohon kepada Allah. Wa billahi wakila. Cukuplah Allah sebagai penolong. Macam mana Allah tolong? Terserah Allah. Allah boleh berbuat apa saja. Oleh sebab itu, jangan sekedar tak peduli apa yang orang kafir dan munafik buat. Tapi pada masa yang sama kita tidak dekatkan diri pada Allah. Tak mau bangun malam sepertiga akhir malam tahajud witir mengadu kepada Allah ya Allah saya telah begini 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 padahal yang saya sampaikan adalah kebenaran-Mu tapi mereka tetap tuduh saya begini dan begitu tolong saya ya Allah waqafa billahi wakila cukuplah Allah sebagai pelindung penolong ingat selalu ayat 48 dari surat Al-Ahzab. Okey, kita sampai ke bahagian yang terakhir untuk pagi ini. Hal ataka hadisul junud Fir'aun wa Samud balil ladzina kafaru fi takzib والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ Sudahkah datang kepada berita kaum-kaum penentang? yaitu kaum Fir'aun dan Samud. Sesungguhnya orang-orang kafir selalu mendustakan. Padahal Allah mengepung mereka dari belakang mereka bahkan yang didustakan mereka itu adalah Al-Qur'an yang mulia yang tersimpan di dalam loh Mahfuz oke okay, itu terjemahan harfiah ini maksudnya ini tafsirannya maksudnya setelah pada ayat-ayat yang lalu Allah menerangkan kisah orang-orang yang berbuat membuat parit untuk menyiksa orang-orang yang beriman Maka dalam ayat-ayat berikutnya Allah menerangkan pula tentang kaum yang durhaka lainnya terhadap Allah dan Rasulnya. Allah buat contoh lain. Allah Swt menerangkan dalam bentuk pertanyaan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa apakah telah sampai kepadanya kisah tentang Fir'aun dan kaumnya yang telah mendustakan Nabi Musa dan kekufuran kaumnya serta akibat dari perbuatan mereka, mereka ditenggelamkan oleh Allah ke dalam laut dan akan mendapat siksaan yang pedih di akhirat nanti. Ini kisah Fir'aun dan kaumnya yang menentang Nabi Musa. Allah menegaskan bahawa mereka tidak akan lepas dari kekuasaan Allah jika mereka tidak segera bertobat maka mereka pasti akan menerima balasan setimpal dari kekufuran dan kedurhakaan mereka. Pada akhir surah ini Allah menerangkan bahwa Al-Quran adalah kitab yang mulia. Al-Quran adalah kitab yang mulia. Tersimpan di dalam loh mahfuz. Dan tidak ada yang boleh menandinginya. Sama ada tentang isi atau susunan kata-katanya serta terpelihara dari pemalsuan dan perubahan sebagai jawaban kepada orang-orang kafir yang mendustakan Al-Qur'an dengan dakwaan bahwa Al-Qur'an itu kononnya cerita-cerita dongeng orang-orang dahulu kala. Syekh An-Naisaburi berkata, apa kata An-Naisaburi? Salah seorang ulama tafsir yang bernama Gharaibul Quran. Apa kata beliau? Pada bahagian akhir surah ini, pada akhir surah ini, yaitu ayat yang kita bacakan tadi, Allah SWT menghibur, sekali lagi menghibur, yang dalam istilah tafsir dipanggil tasliyah untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang yang beriman dengan dua berita gembira termasuk kita orang-orang beriman sebenarnya pada penghujung ayat itu ada hiburan untuk kita apa dia pertama dengan membawa kisah Firaun dan tentera-tenteranya yang durhaka kepada Nabi Musa dan kisah kaum Samud yang durhaka kepada Nabi Saleh ternyata kedua-dua kaum tersebut telah dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala disebabkan penentangan mereka terhadap ajaran Allah yang dibawa oleh rasul-rasulnya oleh Nabi Saleh, oleh Nabi Musa, mereka menentang. Sebabnya kita jangan menentang ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila menentang akan mengalami masalah yang sama. Yang kedua, hiburan untuk Nabi Muhammad dan kita selaku orang yang beriman dengan sunnahnya. Dengan menegaskan bahawa Al-Quran yang didustakan oleh orang-orang kafir Quraisy itu sebenarnya sangat tinggi dan mulia kedudukannya. Al-Quran bukan hanya tidak dapat dicabar susunan kata-katanya, keindahan bahasanya, mendalam isi kandungannya, malahan dia juga dijamin tidak boleh dipalsukan oleh sesiapa pun hingga hari kiamat. <tuh> Allahu Akbar. Satu-satunya kitab dari langit yang tidak akan dapat dipalsukan, hanya Quran. Tidak untuk Taurat, tidak untuk Injil. Quran saja. Itu sebabnya Ustaz pernah ditanya, apa ya rahasianya Ustaz? Quran tidak boleh dipalsukan. Pertama sekali, karena ia adalah kitab akhir zaman diturunkan kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pula rasul terakhir. Berbeza dengan Taurat. Kalau Taurat itu boleh dipalsukan datang lagi Nabi Isa untuk membetulkan kandungannya. Isa dapat Injil. Isa bukan nabi terakhir. Kalau boleh dipalsukan dia akan dibenarkan lagi oleh rasul berikutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa banyak penyelewengan dalam Taurat dan Injil? tapi Al-Quranul Karim diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andai kata terdedah dengan pemalsuan, siapa lagi yang akan membetulkannya? Sedangkan dia berkuat kuasa menjadi pedoman untuk umat hingga hari kiamat. Atas dasar itu, menurut analisa Ustaz, atas dasar itu, dengan kehendak Allah, muncul markas-markas tahfiz al-Quran macam cendawan tumbuh di musim hujan termasuklah ini yang menjadi project pilot project masjid kita iaitu Masjid Fatimah Az-Zahra Masjid Tahfiz Fatimah Az-Zahra yang berada di Batam sebagaimana yang kita boleh saksikan Masjid Fatimah Az-Zahra tidak pernah kosong dengan aktiviti-aktiviti bukan hanya lima kali sehari semalam bila kedengaran azan tak masjid tersebut terus menerus diisi dengan hafazan hafazan Itu sebabnya terhadap murid-murid kita yang berada di sana kita akan support dengan kitab-kitab tafsir dan kitab-kitab akidah dan lain-lain supaya lebih mantap bukan hanya menghafal al-Quran tetapi juga memiliki ilmu-ilmu tentang akidah dan tafsir Quran, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan lain-lain. Tolong doa, mudah-mudahan apa yang menjadi idaman kita menjadi kenyataan bi Okey, kita sampai kepada kesimpulan. Di sini Ustaz buat ada empat kesimpulan dari tafsir surat Al-Buruj. Pertama, Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan benda-benda yang mempunyai kelebihan yang luar biasa. Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan benda-benda yang mempunyai kelebihan yang luar biasa. Orang-orang yang zalim seperti pembesar-pembesar Najran Yaman yang membakar orang-orang yang beriman hidup-hidup tanpa kesalahan pasti akan mendapat siksaan Mereka pasti akan mendapat siksaan daripada Allah. Ustaz tadi lupa, ndak cerita. Dalam satu tafsir disebut, "Apa yang berlaku?" Dalam parit besar di unggun api, sekian ribu, ada kata tujuh puluh ribu, dua puluh ribu, ada dua belas ribu yang dihumban. Kejadian yang luar biasa terjadi. Karena Allah Subhanahu wa taala bantu dan tolong orang-orang yang beriman, berpegang teguh dengan agamanya. Percaya kepada Nabi Isa zaman itu. Tak mau belot sehingga murtad. Hadirin dan hadirat satu hal yang perlu Ustaz sampaikan di sini. Rasul diutus silih berganti. Apabila satu rasul telah meninggal dunia, ajaran agama itu tetap berlaku walaupun telah meninggal dunia. Tapi bila datang rasul berikutnya, next rasul, agama sebelumnya mansuh, cancel. Itu sebabnya dengan datangnya Nabi Isa, agama Yahudi cancel. Mereka mesti memeluk agama Nasrani, agama yang dibawa oleh Nabi Isa. Setelah Nabi Isa diangkat menjadi rasul, maaf, diangkat ke langit, tetap agama Nabi Isa, agama Nasrani berlaku sampai datang 600 tahun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu datang Nabi Muhammad, tak ada agama yang berlaku lagi. Semuanya cancel. Yahudi, Nasrani cancel. Sebab yang berlaku hanya ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya agama Islam. Sebagaimana firman Allah dalam ayat 19 surat Ali Imran Inna dina inda Allahil al Islam. Sungguhnya agama yang Allah reda di sisi Allah hanya agama Islam. Jadi apa yang Ustaz maksudkan tadi? Penyiksaan yang dilakukan oleh ashabul ukhdud Yahudi terhadap orang Nasrani itu. Zaman itu. Rupanya ketika orang-orang beriman itu dicampak. Satu demi satu atas pertolongan Allah fa'alul lima yurid mereka dicabut nyawanya terlebih dahulu sebelum jasad mereka sampai kepada api sebelum jasad mereka merasakan kepanasan api nyawa mereka dicabut dulu oleh malaikat maut sehingga yang jatuh itu sudah tak bernyawa lagi tak mereka rasakan rasa panasnya api begitu itu pertolongan Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang beriman. Dan pada masa yang sama karena ribuan yang dilempar ke dalam parit yang besar itu setiap lemparan itu membuat api semakin marak, semakin marak, semakin marak menyala dan lidah-lidah api yang menyala itu mengait satu demi satu orang-orang kafir yang menyaksikan dengan gembira Ketawa, terbahak-bahak dibawa oleh jilatan api itu untuk jatuh ke dalam parit. Bagus juga kita faham bahawa orang yang durhaka ini ini di dunia lagi dah nampaklah, sebelum lagi di akhirat menunggu neraka untuk mereka. Naudzubillah. Cerita itu juga menarik. Yang kedua. Orang-orang yang beriman yang disiksa oleh pembesar najran bukanlah kerana kesalahan yang mereka lakukan tetapi semata-mata hanya kerana mereka beriman kepada Allah. Jika mereka sabar menghadapi dugaan dan cobaan ini, mereka kelak akan mendapat ganjaran syurga. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Yang ketiga, jika iman seseorang semakin kuat maka akan semakin besar pula lah dugaan daripada Allah ke atasnya. Itulah sebabnya para rasul yang paling banyak diuji oleh Allah mendapat gelaran ulul azmi yaitu Nuh, Ibrahim, Musa, Isa dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya jangan dikira orang yang dituduh, orang yang dihalang jangan dikira mereka itu di pihak yang salah tak semestinya kalaulah persepsi kita setiap yang mendapat tindakan itu orang itulah orang yang bersalah orang yang tak betul cuba dengar baik-baik hadis nabi ketika ditanya ya rasulullah ayun nasi ashadu bala a. ya rasulullah manusia jenis manakah yang paling banyak diuji, diduga oleh Allah? Manusia jenis manakah yang paling banyak diuji dan diduga oleh Allah? Dengan bermacam-macam ujian, cobaan. Coba dengar jawaban Nabi. Al-Anbiya, para Nabi, Sommamani ya Rasulullah, kemudian siapa lagi setelah para Nabi? Orang yang paling banyak diuji. Nabi jawab as-salihun. As-salihun orang orang saleh. Dan Nabi tidak mau dengar lagi pertanyaan siapa lagi siapa lagi siapa lagi. Nabi langsung sebut kuncinya. Apa kuncinya? Semakin kuat pegangan seseorang terhadap kebenaran Quran dan sunnah, dia pasti akan semakin banyak diuji oleh Allah nak mencabar sampai di mana kesabaran. Oleh sebab itu, bila kita guna pakai persepsi kita selama ini dalam masyarakat, bila seseorang itu dipersalahkan, dipersalahkan, menunjukkan dia orang tak betul, bila dikaitkan dengan hadis Nabi, betul tak itu bermakna para Nabi lah yang paling tak betul? Padahal tak begitu. Tidak begitu. Sebabnya Bila seseorang tidak dibenarkan berceramah di masjid, tidak boleh, tidak tidak dapat izin untuk berceramah, jangan langsung kita punya persepsi, oh itu menunjukkan tak betul ajarannya. Tengok dulu, belum tentu maksud Ustaz. Mungkin juga yang tak diizinkan itu dia syiah, dikadihani. Dia terlalu Islam liberal. Yang itu patutlah. Tapi bila orang itu bawa Al-Quran dan Sunnah Nabi, begitu jelas, ditulis pula dalam bentuk nota, dihalang. Hati-hati. Jangan tersalah dalam menilai. Yang jadi ukuran kebenaran bagi kita adalah hujah, dalil, bukti. Dan yang terakhir, yang keempat. Ahli hikmah berkata, ini ahli hikmah, bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi. La tas'alillaha an yukhaffifa hamlak. Walakin is'alhu an yuqawwi zahrak. Oh, cantik. Jangan kamu meminta kepada Allah agar dia meringankan bebananmu, Tetapi mintalah kepadanya, kepada Allah. Agar dia menguatkan bahumu memikulnya. Cantik. Jangan minta kepada Allah. Ya Allah, janganlah beri aku cobaan atau ujian. Jangan. Jangan minta itu. Sebab ujian mesti ada untuk menguji. Sampai di mana istiqamahnya kamu. Kalau nak minta, mintalah kepada Allah. Ya Allah. Tolong engkau kuatkan bahuku untuk memikulkan semua dugaan. Jangan minta pada Allah, ya Allah jangan turunkan bala, cobaan, ujian padaku. Jangan minta macam itu. Tapi mintalah kepada Allah, kuatkan bahuku untuk memikul semua dugaan itu. Dia dua yang tak sama. Sebab semua orang yang menegakkan kebenaran mesti akan mendapat ujian. Kalau mau tidak diuji ikut saja ajaran mainstream. Orang ramai buat, ikut saja. Mesti tidak akan apa-apa. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. 1 jam 20 minit kita bahas tafsir surat Al-Buruj. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Berikutnya kita akan jawab jika ada pertanyaan daripada para jemaah untuk Ustaz jawab insyaAllah.